Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, pernahkah kalian bertanya-tanya apa yang membuat akhlak Nabi Muhammad SAW begitu luar biasa? Nah, di video kali ini kita akan menggali sebuah kebenaran yang mungkin belum banyak disadari, bahwa Al-Quran adalah bukti nyata dari akhlak mulia Nabi kita. Setiap ayat dalam Al-Quran bukan hanya sekedar kata-kata, tetapi juga cerminan dari sifat-sifat terpuji yang beliau ajarkan. Dari kesabaran, kasih sayang, hingga sikap adil, semua terhampar dalam wahyu Allah. Apakah kalian siap untuk menemukan bagaimana akhlak Nabi tercermin dalam Al-Quran? Mari kita mulai perjalanan ini bersama-sama. Ada ungkapan populer yang menyatakan bahwa Nabi Muhammad SAW adalah Al-Quran yang berjalan. Ungkapan ini menggambarkan betapa mendalamnya integrasi antara ajaran Al-Quran dan kehidupan sehari-hari Rasulullah SAW. Sebagai Nabi terakhir, Nabi Muhammad SAW juga dibekali dengan ribuan keajaiban yang bahkan melampaui keajaiban para Rasul sebelumnya. Namun, yang paling besar dan istimewa dari mukjizat Rasulullah SAW yang sampai sekarang masih ada dan dirasakan oleh umat manusia adalah Al-Quran. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya dia mengatakan ketika menggambarkan akhlak Rasulullah SAW sebagai Al-Quran yang berjalan. Disebutkan dalam hadis yang panjang tentang kisah Sa'ad bin Hisham bin Amir ketika datang ke Madinah dan mengunjungi Aisyah radhiyallahu anha untuk menanyakan beberapa masalah. Sa'ad bin Hisham bin Amir berkata, "Aku berkata, wahai Ummul Mukminin, beritahulah aku tentang akhlak Rasulullah SAW." Aisyah bertanya, "Bukankah engkau membaca Al-Quran?" Sa'ad menjawab, "Ya." Aisyah berkata, "Sesungguhnya akhlak Nabi SAW adalah Al-Quran." Dalam riwayat lain disebutkan, Sa'ad berkata, "Wahai Ummul Mukminin, beritakanlah kepadaku tentang akhlak Rasulullah SAW." Aisyah berkata, "Wahai anakku, tidakkah engkau membaca Al-Quran? Allah berfirman, dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi pekerti yang agung. Akhlak Muhammad adalah Al-Quran." An-Nawawi mengatakan dalam syarah Sahih Muslim, berarti Muhammad adalah Al-Quran yang berjalan. Maknanya adalah beliau mengamalkan Al-Quran dan berdiri pada batasan-batasan Al-Quran, beradab dengan adab-adab Al-Quran, mengambil pelajaran dari perumpamaan-perumpamaan dan kisah-kisah Al-Quran, mentadabburinya dan membacanya dengan baik. Ibnu Rajab berkata dalam Jami'ul Ulum wal Hikam. Dan hal ini juga bermakna Rasulullah SAW beradab dengan adab-adab Al-Quran dan berakhlak dengan akhlak-akhlaknya. Apa saja yang dipuji oleh Al-Quran, maka beliau pun ridho dengan hal itu. Dan apa saja yang dicela oleh Al-Quran, maka beliau pun murkai dengan hal itu. Dalam sebuah riwayat dari Aisyah disebutkan, akhlak beliau adalah Al-Quran. Beliau ridho karena Al-Quran ridho, dan beliau murka karena Al-Quran murka. Al-Munawi berkata dalam Fa'iqul Qadir, artinya apa saja yang ditunjukkan oleh Al-Quran seperti perintah, larangan, janji, ancaman Al-Quran dan lain sebagainya. Al-Qadi berkata artinya akhlak Rasulullah adalah semua yang terkandung dalam Al-Quran. Sesungguhnya apa yang dianggap baik, dipuji dan diserukan oleh Al-Quran, maka beliau mengamalkannya. Sedangkan apa yang dicela dan dilarang oleh Al-Quran, maka beliau menjauhinya dan meninggalkannya. Al-Quran adalah penjelasan untuk akhlak beliau. Di antara hak Nabi SAW pada kita, terutama pada hari-hari yang dimana kepribadian beliau yang mulia diserang dengan kampanye kedustaan dan pencemaran, adalah menyebutkan karakter beliau yang mulia, sifat-sifat beliau yang terpuji, agar dunia mengetahui bahwasanya di dalam karakteristik beliau yang mulia terdapat pribadi yang suci, jiwa yang agung dan hati yang mulia.
Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah mengatakan dalam Ihya Ulumuddin penjelasan tentang sejumlah kebaikan akhlak Nabi yang dihimpun oleh para ulama dan diambil dari beberapa berita. Al-Ghazali melanjutkan, Rasulullah SAW adalah orang yang paling lembut hatinya, paling adil, dan paling menjaga kesucian. Tangan Nabi tidak pernah menyentuh tangan perempuan yang bukan budaknya, yang tidak terikat hubungan pernikahan dengannya, dan yang bukan mahramnya. Nabi Muhammad SAW adalah manusia yang paling dermawan. Tak pernah uang 1 dinar atau 2 dinar tertahan hingga 1 malam di tangannya. Jika beliau memiliki harta lebih, lalu tidak menjumpai orang yang bisa disedekahi, kemudian malam menjelang, maka beliau tidak akan membawanya masuk ke dalam rumahnya sebelum membebaskan diri dari harta itu dengan mengatur rencana bagaimana harta itu sampai ke tangan orang yang membutuhkan. Dari semua bagian rizki yang Allah anugerahkan kepadanya, beliau hanya mengambil makanan pokok yang cukup untuk beliau konsumsi selama setahun. Itu pun makanan yang paling mudah didapat, seperti kurma dan gandum. Sisanya beliau habiskan di jalan Allah. Nabi tidak diminta, melainkan pasti memberi. Beliau bertahan dengan makanan pokok tahunannya dan tetap memberikan sebagian dari makanannya tersebut, hingga terkadang sudah habis sebelum 1 tahun. Jika tidak mendapat rezeki apapun, beliau bersabar. Rasulullah SAW menjahit sandalnya sendiri, menambal bajunya, membantu pekerjaan rumah, dan memotong daging bersama istri-istrinya. Nabi adalah manusia yang paling besar rasa malunya, sehingga tidak lama menatap wajah seseorang. Beliau senantiasa memenuhi semua undangan yang datang, baik dari hamba sahaya maupun orang merdeka. Beliau juga menerima hadiah meskipun hanya seteguk susu atau sekedar paha kelinci. Beliau merasa cukup dengannya dan pasti memakannya. Beliau tidak pernah memakan sedekah. Rasulullah SAW tidak pernah sombong dari memenuhi undangan umat dan orang miskin. Beliau marah karena Allah, bukan karena diri beliau sendiri. Beliau menegakkan kebenaran meskipun karenanya beliau dibalas dengan bahaya pada dirinya sendiri atau diri para sahabatnya. Beliau pernah mengganjalkan batu pada perutnya karena merasa lapar dan makanan seadanya, tidak menolak apa yang disajikan dan tidak enggan terhadap makanan halal. Beliau tidak makan sambil bersila, tidak pula makan di meja makan. Beliau tidak merasakan kenyang dengan memakan roti selama 3 hari berturut-turut hingga berjumpa dengan Allah Ta'ala atau wafat, demi untuk mengutamakan orang lain, bukan karena fakir atau bakhil terhadap dirinya sendiri. Beliau memenuhi undangan walimah, menjenguk orang sakit, menyaksikan jenazah. Beliau berjalan sendirian di antara musuh-musuhnya tanpa pengawal. Rasulullah SAW adalah manusia yang paling tawadhu, paling tenang di antara mereka tetapi tidak sombong, paling fasih tetapi tidak suka memperpanjang bicara, dan paling berseri-seri. Beliau tidak takut dengan perkara-perkara dunia. Rasulullah SAW mengenakan pakaian seadanya, baik budaknya sendiri atau orang lain sama-sama berjalan di belakang beliau. Bila memungkinkan, beliau sesekali menaiki kuda, unta, bigol, dan keledai. Terkadang beliau berjalan dengan telanjang kaki tanpa selendang, serban, dan kopiah. Rasulullah SAW pernah menjenguk orang-orang sakit yang tinggal di ujung Madinah. Beliau menyukai aroma wewangian dan tidak suka bau yang tidak sedap. Beliau duduk bersama orang fakir dan makan bersama orang miskin. Beliau memuliakan orang-orang terpandang karena akhlak mereka dan bersahabat dengan orang-orang terhormat dengan bersikap baik pada mereka. Beliau menjalin silaturahmi dengan kerabat tanpa melihat siapa yang harus diutamakan. Rasulullah SAW tidak pernah bertindak kasar kepada siapapun. Beliau memaafkan mereka yang meminta maaf. Beliau bersenda gurau namun tidak berkata kecuali kebenaran. Beliau tertawa tanpa berbahak-bahak. Beliau juga melihat permainan yang diperbolehkan dan tidak mengingkarinya.
Terkadang suara-suara lantang atau kasar mengarah kepadanya, tetapi beliau bersabar. Beliau tidak memiliki budak perempuan dan budak laki-laki, tapi makanannya tidak lebih enak dari apa yang mereka makan, dan pakaiannya tidak lebih bagus dari apa yang mereka kenakan. Tidak terlewat waktu pada beliau untuk melakukan perbuatan yang tidak untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau beliau berbuat untuk kebaikannya sendiri. Rasulullah SAW tidak meremehkan orang miskin karena kemiskinannya dan penyakit kronisnya. Beliau tidak takut kepada raja karena kekuasaannya. Beliau mengajak semua manusia kepada Allah dengan seruan yang sama. Di antara yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, ia berkata, Rasulullah SAW tidak pernah menghujat seorang pun kaum mukmin dengan satu hujatan, kecuali beliau akan menjadikannya sebagai penebus dosa dan sebagai kasih sayang. Beliau bersabda, aku diutus tak lain sebagai rahmat atau kasih sayang dan tidak diutus sebagai tukang laknat. Apabila beliau diminta untuk mendoakan buruk pada seseorang, beliau mengubah doa buruknya menjadi doa baik. Beliau tidak pernah memukul seseorang pun. Beliau tidak diberikan pilihan antara dua hal kecuali beliau memilih yang paling mudah, kecuali jika di dalam pilihan tersebut terdapat dosa dan memutus silaturahim. Allah Ta'ala menggambarkan Rasulullah SAW di dalam kitab Taurat sebelum beliau diutus menjadi nabi. Allah berfirman, Muhammad utusan Allah adalah hambaku yang terpilih, tidak bersikap keras, tidak berhati kasar, tidak bersuara keras di pasar-pasar, tidak membalas keburukan dengan keburukan pula, akan tetapi ia memaafkan dan berlapang dada. Di antara akhlaknya adalah mengawali salam pada orang yang ditemuinya. Jika ada orang yang menahannya karena suatu keperluan, beliau akan tabah dan bersabar pada orang itu sampai dia sendiri yang pergi. Beliau tidak menjabat tangan seseorang, kemudian beliau tidak melepaskan tangannya sampai orang itu melepaskan tangannya. Tempat duduk beliau diketahui di antara tempat duduk sahabat-sahabatnya. Allah telah berfirman, maka disebabkan rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu bersikap keras lagi berarti kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu. Quran Surat Ali Imran ayat 159. Allah telah menghimpun perilaku yang mulia dan politik yang sempurna. Beliau seorang yang ummi atau tidak bisa membaca dan menulis. Beliau hidup di tengah-tengah negeri yang jahiliyah dan padang Sahara dalam keadaan fakir dan bekerja menggembala kambing. Beliau seorang yatim yang tidak punya ayah dan ibu. Allah Ta'ala mengajarinya seluruh akhlak mulia, jalan yang terpuji dan kisah-kisah kaum terdahulu dan generasi yang akan datang. Begitu pula keselamatan di akhirat, kebahagiaan dan keselamatan di dunia. Selalu melaksanakan yang wajib dan meninggalkan yang tidak berguna. Jangan sekali-kali mengira bahwa kata-kata tentang akhlak Rasulullah SAW tersebut merupakan karangan belaka. Akan tetapi setiap kalimat yang tertulis tadi terdapat berpuluh-puluh hadis sahih yang termaktub dalam kitab Musnad, kitab hadis sahih dan kitab Sunan yang menjadi bukti dan saksinya.